Japralangso Cultural Complex Torasarte Auditorium Hall along BJP Party Atum Pen District Executive Meeting Kepado. Pinini Pai Plijang Mi Chikluning Kansuri ni Rankoira ke Thomar ni Japralangso Cultural Complex Torasarte Auditorium Hall along Kisan Morcha BJP is Karbi Anglong District Atum Pen Chepatir Piponsi District Executive Meeting Kepado Pon. La sonsi bangso ame ya dapor fai ke balong pen bang cheng ponsi ke cheng sia jai me kisan morcha BJP is Karbi Anglong district ame phumangal singh se hin pen BJP alama ing thor ponsi me bang cheng pon mangal singh se pen puthot me chipahem phu ponsi me chari pon pinila bangso kisan morcha BJP is Karbi Anglong district executive meet ame along aluhi sarpo aman pen ke chetong dun rulen killing president BJP is Karbi Anglong Aluhiaman Pen Jiten Kathar Secretary Kisan Morcha Sarthe Ingti Assistant Secretary Bapuram Rongpi VP Bejim Dipusa Gloria Ingti Lapen Anparta Lakhain Koi Rahini Sarupathar Constituency VDC Chairman Silarson Rongpi Sitame Chetong Dunsi Me RD Pidun La sonsi bangso ame yelong non kewang jia por sai ka chutiki aradatum varsai ke me kelong dun jia phan cherok tok pen donang ji la pen atok ano ke do sai ka chutiki aradatum phan ki joy ke varsai ke pali et ji alam aputhak hei hui chathan pon anparta non kewang ji MP election ki chapahai pon thuji aphan sitame RD do jot pen Jathan Chimong Ponsi Pini Kisan Morcha BJP is Karbi Anglong District Executive Ame Mesen Pen Pachun Pon. Bangsi Pini la Bangso Kisan Morcha District Committee Executive Ame Long la Bangso Kuthak Niritung Kachewai Ponji la Ben Kivanji Arni Aphan Iklay Ponji Kuthak ini na tumakin na sana do kabe ini na masuk na tum kita on channel kelang apa tu yang kita itu district kisan morcha ini kisan kado pasti ini tum kibang lason lo Bharatiya Janata Party labangso Asong lo labangso achira kita mate morcha ner kepang bong pen ke Kecengsi Mohila Morcha tumbang executive doi galo lasi pini nili tum sekian bang ke Kisan Morcha tum doi galo tapi aku ki bangji tarik ke bar dia bang ke Yuwa Morcha tum doi lasi labang so mo nili tum pini labang so amai long jasmet nili tum kecil bai kunci labang nili tum bang galo je labang so Bharatiya Janata Party labang so government rolling bomb apor hot pini kado kabe labang so is Karbi Anglong district angkang Matela hiti bati ka chukle matum han ini litum ke pangri ponji pan tapen sorkar pen PCKP ke bajir lahaya put hak la so awareness tapen ke lahaya put hak adu ka be rong tok anur la bangso ke ponji pan se litum pilin tas bela dak chingwai so amayelong nilitum inut bahani pan ka chukha ge do sita jasmet CM han chukhalo sita CM bang awkareng bi benajo la selang tum chingwai chingsai ben si ni liphan bachini glo jenang tum organization la bangso amelong president la ben ke medical board chairman lang ni pansa jito tum si liphan bachini la bangso aput hak non ke bangji MP election of Han kadu kabe nili tum chisi bom lo lapen ke nili tum an labang so Kisan Morcha hin pena bangke rongso rongkot atok kan lohan sitabe labang so MP election di bai ye nili tum chisi pon lo lapen highway ji pusi nili tum ini thepon